ah caan tawite hman khawh dingin caan ka petu Pathian le CMC upa hna nan cungah kai lawm. Title an ka pekmi Christmas message ti si. Christmas message ti dingah phungchim ding le ka si fawn lo tikah zeidah ka chim ah a ṭha lai tiah khua ka ruat i tampi khi kan president pa zong nih a cian a ka pe, kan secretary pa zong nih a cian a ka pe. Mah lak vialte ahcun ka thimmi te kha point hnih te a um i mah dih ah khan Christmas message timi kha kei ka caah cun sentence pakhat in ka von chimh lai le mah cun ka caan ka hmang lai. Nizan ah khan rian kan ṭuannak ah kannih Kawl pawl he rianṭuanmi kan si. I Kawl pawl hi Christmas kong hi an theih hi ka zum sasai lo. Mah tikah keimah nih hi mawca hi ka cawk i laksawng ka pe hna i ka pek hlan ah Christmas ti hi nan thei maw? Khrihfa pawl nih zei ruangah dah Christmas kan ti ti nan thei hna maw ka ti tikah mah lakah khuate lei um pa nih cun hnikku le sayamah a ka ti. Mah cu kan ni dih i kan i nuam ngai. Obi hnikku nan ti mah ruangah cun tu caan ah hin Christmas timi te hi tawi tein kan chim hna lai ka ti i nizan ah rian kan ṭuannak ah tawi tein minute 5 chung Christmas timi kong kha Kawl pawl sinah ka chim hna le Christmas kha ka von hrilhfiah hna. I chim duhmi cu tuchun ni ah Christmas timi hi biatak in commercialize in an tuah i Christmas timi hi thei lo kan um ti lo. Zeiruangah ti ahcun December nikhat thawk in vawleicung i atu bantuk nang le kei nih khuapi le khuangan i ummi pawl nih cun Christmas hi nikhat ni a von phan ah khin meiceu a dawhmi le hi bantuk i Christmas tree dawhmi nih khin kan lungthin ah Christmas a phan timi kha an kan hngalhter. Nain mi tampi nih Christmas a sullam kan thei hna lo i mah kha cu va um ko seh. Nang le kei hika i a rami cu Christmas a sullam a thei dihmi kan si lai tiah ka zumh. I tu zanlei ah a hlei in Christmas kong he pehtlai in kan theih rih lomi tampi a um lai ti hi ka ruahmi kan president pa le kan secretary sin, sin advice ka hmuhmi chung i tlawmte chimh ka duhmi cu Christmas ah carol an vak i carol vahnak ah Santa Claus timi angki sen ai ai mi tarpa nih a zulh peng. Amah sinah khan naute ca tiin laksawng kan pe i ani kha laksawng latu a si tawn. I cun a pahnihnak ah caroling timi kannih Laimi nih tuchun timi tiang America kan phan zongah Australia kan phan zongah Korea kan phan zongah caroling timi te nih an kan zulh peng i carol vah timi te hi kannih kan caah cun Christmas timi he ai ṭhen kho lomi tuanbia dawhmi kan ngeihmi cu a si. Mah pahnih te kha von chimh ta ka duh. Hi Santa timi kong hi a theimi kan um dih maw? Zeitindah a hram a thawk ti kan thei hna maw? Zeidah a si ti kan thei fiang maw? Kan thei fiang lo, si ko lo maw? Kan theih lomi kha kan palhmi zong a si lo. Ziah cun kan ra setsuh lo i kan ngakchia te kan ra theihmi a si ruangah khan a si. I Santa timi hi zeitindah a hram a thawk ti ahcun Santa timi hi American pawl nih Santa an ti i Europe lei le England pawl nih cun Christmas Father tiin an auh. Mah kha zeitindah a hram a ra thawk ti ahcun Saint Nicholas timi pa nih a thawkmi tuanbia kha Santa asiloah Christmas Father tiin ram nichuahnak le nitlaknak lam in kawhning a rak i ṭhen. Saint Nicholas hi mirum taktak pa i fapa a si i a pa nih a thihtak hnuah ro sung tampi kha a chiahtak. Sui le ngun tampi a nei i mah ti cun a rak ummi kha a si. I nikhat cu anmah an khua ah a sifak tukmi tarpa Moksopo nupi a nei ti lomi nih fanu pathum te a nei hna le a fanu le pathum cu va an nei kho lo. Zei ruangah ti ahcun dowry pek awk an nei lo. Dowry timi cu nu le tu nih va le kha an ṭhit tikah peisa pekmi kha dowry a si. Mah tikah fanu a neimi pa caah cun phurri taktak a si. Amah le a sifak tuk, a neihmi le fanu lawngte an si. Va neih an cu nain a fale caah dowry pekpiaktu a nei lomi pa kha a um ti kha Saint Nicholas nih a theih tikah zan ah a vak i chimney timi cu mikho dai, mah mikho dai khan sui ṭhohpi kha a thlak. Ngelcel ah mah chimmi kha mi khuaṭai a si tikah mah a sifak tukmi hna unau rual nih an mawca kha a ciar i mawca dang denh awk an nei lo tikah. chimni i a ra chuakmi mei khan an mawca kha an rawngter hna le mawca kha mah chimni ah cun an heng hitin an zal. Mah kha a cunglei in Saint Nicholas nih sui ṭhohpi a von thlak tikah mawca chungah hin an sui le ngunpi cu a von tlak i zing an thawh tikah cun mah mawca chung te ah khan sui le ngun kha a rak um. Mah tikah an khuaruahhar tuk i a fanu cu va a von nei. Cun a von si ṭhan i Saint Nicholas nih cun a voi hnihnak a ti i mah bantuk ṭhiamṭhiam khan a von tuah ṭhan tikah mah tarpa a sifak tukmi pa kha a khuaruah tuk. Hihi aho ko nih dah kan pek hnga? Aho ko dah a si hnga? Mah mipa hi mah minu hi ka hmuh hlan lo cu ka tlaih in hi pa in ka hngah ko lai tiin mah chimni mi khu ṭaing ah khan zan it lo bak in mah kha a hmuh hlan lo kha a ṭhut hnawh. Cuticun Saint Nicholas cu a rak ra ṭhan i a fanu hniang cem va a neih ti lo kha a theih tikah mah nu caah tiin sui tom cu a ra thlah zan ah a pa nih mah chimni cungah khan a kaih i mah Saint Nicholas kha a tlaih. A tlaih tikah nangmah pa hi si ko hi ta kan innchungkhar caah sui le ngun a kan petu cu tiah a tlaih i a hal tikah zei ruangah dah mah hi na tuah ti a chimh tikah a tuanbia kha a chimh. Anih cu sui le ngun tampi neimi si, anmah innchungkhar kong kha a theih tikah kan bawmhmi hna a si ee tiin a chim. Nain ka kong hi ahohmanh na chim hna lai lo. Zei ruangah ti ahcun mi nih thil tampi an ka ruah lai le mi kip kha le ka pek khawh lo sual ahcun ti khan mah a sifakmi pa fanu pathum a neimi pa sinah khan a chimh ko nain mah pa nih khan ka timi cu phih khawh a si lo, a lungdongh tuk zongah zong a si lai. A fanu te zong nih khan an von chimh an von chimh tikah khan Saint Nicholas nih mah ti cun sui le ngun a pek timi kong kha an von theih i mah thawk khan Christmas timi caan a von phan ah khan Europe lei France le England le lei ah cun zeidah an tuah ti ahcun mi theih awk cun mah thawk khan theih bal lomi nih laksawng pekmi hi mah Saint Nicholas nih pekmi laksawng ti i a yu khan an ra ṭhan i American lei nih cun Santa tiin le Europe lei nih Father Christmas ti khan auh a ra si. Mah tikah ngakchia pawl nih Christmas ni thawk eh December thawk ah khi cun a cheu pawl cu an inn hmai ah hi hi zei ruangah dah mah mawca hi kan chiah ti ahcun laksawng chiahnak ding ca i mah mawca hi a hlu khan khuat bantukin an inn hmai ah ngakchia tete pawl nih an chiah i cun day before Christmas nizan bantuk i Christmas Eve ah khan Nu le pa le nih laksawng tiah mah an i chiahmi hi bantuk mawca chungah khan muṭhai siseh cun ei le in kha an rak chiahpiak hna i ngakchia pawl nih thaizing ah ee kan caah Christmas Father pi nih kan mawca chungah laksawng an rak kan chiahpiak ko hi ti khan an rak zumh mi hna kha an rak tuah kha si. Mah tikah mah Saint Nicholas Day ti zong in Europe ram nih cun December ni ruk ni fatin te ah mah pa theih pengnak ding caah khan ni zong an tuah timi kha tuanbia kan rak hmuhmi Santa Claus i a ra thawknak cu si. Mah ti cun American lei ah cun zeitin dah um ṭhan ti ahcun mah pa kong cu tuanbia cu pe ahcun tampi um rih. Mah khan zeidah thawk ti ahcun angki sen ai ai i ni luchin pi he mah pa pi tuanbia kha zeitin dah a ra thawk ṭhan ti ahcun Coca-Cola company nih an khuk an cawnyanak ah khan hi bantuk hmanthlak pi in a liam ciami Coca-Cola a ra thawk ka te khan mah hmanthlak pi kha an ra hman. Mah hmanthlak kha zeitin dah an ra hman ti ahcun keimah ka theihmi lawng khan si loin internet in source ka lak i kei khi ṭha tein ai fiang dingin tuah kha ka duh ruangah January thla 1800 le Tathaushi ah chauset tong ah khan inn thok khan mah Saint Nicholas pongsan bantuk khan mah journal i magazine i ṭialtu pa nih pong a ra suai i mah a suaimi kha Coca-Cola company nih anmah cola cawnnak dingah khan an rak hman i mah thawk khan Santa tiin American lei nih cun hram an rak thawk timi kha atu i Christmas i a lar taktakmi Santa Claus Europe lei nih Father Christmas tiin an rak kan rak zumhmi le kan rak tuahmi cu si. Mah kha zeitindah an tuah i tiah cun inn hmai ah mah mawca hi an hanging an tuah asiloah Christmas tree ah asiloah annih cu fire camp an ti i mei innpi an neihmi tete ah khin mah mawca pi kha an tar hna le tuzan Christmas Eve zan ah cun kan caah Father Christmas nih laksawng an kan chiahtak lai ti zumhnak te he mah bantuk Christmas sok pipi. pawl kha inn ah khan decoration tuahnak zong siseh, laksawng halnak zong ah siseh, inn ah khan an rak tuahnak cu a si. Mah cu Santa Claus ton bia cu si lai. Cun caroling Carol timi hi zeidah si tiah cun carol timi nih hin sullam a nei. Carol timi hi kanmah Christmas carol lawng a si lo. A liam ciami khi zumlotu pawl chan lung pawl a ra biakmi Europe lei khi lei chan thawk in carol timi khi a ra um. Carol timi cu lampa bu i thil tuah timi khi carol timi word i a date pe cu a ra si. Lampa bu i thil tuah. Lunglawmhnak in kan lam kan sak thil kan tuah pah bu kha carol ti kha a si. I mah carol timi kha an nih lei nih cun four season hika Korea an neih bantukin summer, winter cun zeidah spring, autumn ti mah i yati pali an neihmi chung i puai an neihmi ah khan an rak hman tawnmi a si ko nain Christmas carol timi nih a ra tei le Christmas carol tiin Christmas ti kha hmai ah an put i mah carol dance with something timi he khan ai pehtlai timi kha a si. Nain mah kha atu chan ah hi cun tampi nih an ra tuah kho ti lo. Zeiruangah ti ahcun a ṭhangchomi ram ah kan um tikah innpa chakthlang hnahnawh zong a ra si. Cun caan kan ra pek khawh lo tikah carol timi kha caan kha atu chan ah hin kan ra pek kho lo. Nain carol timi hi hramthawknak a ra nei, a ruang kha a ra um. Nain mah a ruang kha cu mah Christmas timi ruang ruangah a ra si loin zumlotu pawl nih mah i lunglawmhnak i an na tuahmi thil vialte kha carol a ra si. Cun England ram siasiam in a ra thawk i carol timi cu lam ah lam i lamdang pakhat ah ngakchia pawl le upa pawl nih ding an hmunkhat te ah hla an sakṭi hna i Christmas hla an sakṭimi kha carol a si. Mah lawng kha si loin inn hmai tete ah khin an dir hna le England ram zong ah carol sing tiin Christmas caan ah an rak tuah ve. Mah tikah inntek hna nih an neih a si le laksawng ei awk muṭhai asiloah ei awk leimaw ti tiphun kha an ra pek i cun mah caan ah khan a sifakmi pawl caah khan laksawng peknak caan khan carol timi kha an ra vahnak le carol timi kannih nang le kei nih tuchun tuni ah kan ra tuahmi kha Christmas carol timi tuanbia kha a ra si i mah cu Christmas kong he kan theih ding ah kan theih bal cia a si le a voi hnihnak theih si lai i a thei bal lomi ca a si ahcun tuchun i ka chimmi kha Christmas kong he pehtlai in decoration he pehtlai in mah kong he pehtlai zong in chim awk tampi a um rih na khan mah pahnih te kha mah Christmas tree Christmas ṭamhnak kong he pehtlai in tuchun ah nang le kei caah tawi tein von chimh ka duh i title an ka pekmi Christmas message timi kei ka ca i Christmas message timi cu Christmas is a time of giving love. Christmas timi cu nang le kei caah dawtnak laksawng an kan peknak khi caan a si. Khi khi kei ka ca cun message a si. Zeiruangah dah cun tuan atu nai ah pulpit cungah kan pastor pa nih a chimh cang i kan theihmi cu dawtnak ruangah mah Christmas timi hi a ra chuakmi si. Dawt tuknak ruangah a fapa neihchun an rak kan pek i hi vawlei cungah nang le kei nih sualnak kan luatnak ding ca i a rat thawkmi dawtnak tuanbia kha nang le kei nih tuchun tuni zongah mah Christmas i dawtnak kha mi caah kan pek khawhnak caan a si ve hnga maw? Kannih cu kan ngakchia deuh tein kan si khawh tawk tein ka nu nih Christmas caan a phan fatin te ah pastor te inn ah hmasa cem ah cake a cawk i kan nu farual in pastor te inn ah cake kan va pe. Mah dih ah upa kan theih hngalh domi pawl sinah Christmas cake te te khi laksawng pek khin ka nu nih mah cingwel kha an kan tuahpi tikah kei ka nunnak ah a ka leng cang i ka tuah tawn ka tuah lo chel in Korea ca zongah nain Christmas a caan a phan a si ahcun mah bantuk i ka dawtmi ka lungthin ah a um deuhmi pawl sinah cun ka dawtnak te kha thil zeimaw tein langhter khawh kha kei ka caah cun Christmas i message pakhat cu a si ve. Nang le kei tah tuchun tuni ah dawtnak ruangah a simi mah Christmas caan ah hin zei bantuk dawtnak laksawng dah kan pe? Nain minung cu kan dawtmi cungah dawtnak tuah hi kan i fawt tuk ko nain kan dawt sasai lomi le kan huatmi cung i dawtnak va tuah khi kan i har tuk. Nain tuchun tuni Immanuel nang le kei sin i ummi Pathian cu kan dihlak misual miṭha cungah a thleidang loin ai khat tein an kan pekmi dawtnak kan duhdoh khan kei cu ka dawtmi cung lawngah khan dawtnak hi tuchun tuni ah Christmas zing ah ka tuah kho ko nain dawt lomi cung tal ah hin ta zei bantuk dawtnak hi Christmas caan ah ka tuah kho hnga timi hi tuzing zong ah keimah le keimah Christmas message tiah bia kai hal ve mi a si. Nang le kei ta Christmas caan ah dawtmi cungah lawng maw dawtnak kan tuah, kan dawt kho lomi cungah tah zei bantuk dawtnak Bawipa nih nang le kei sin i a langh deuhmi dawtnak kan pek khawh ve hnga timi kha a thar in ruat ṭhan hna usih ti buin mah vial cu Christmas caan ah message pakhat te nan ca chiahnak ka duh ve mi si kai lawm.